Mano bondo Tuan Menteri Dewi bondo? Bak buku. Sudoh aka ambik doh. Pukak ma pakai berok, jalo ma jalo berok. Padu tu wak guno lagu mano? Kami wak guno lah jugok pukak ni. Pukak ma pukak berok je, kalu putuh sorak keno bunuh lah jugok sore rakyak kito. Putuh duo orak keno bunuh lah jugok duo ore. Hok tu lah jugok kami serabut ke sini, buleh keno ambik kes lagi lain sisi tersono. Jadi pukak ma pukak berok ni wak guno mu kak kes lagi lain sisi tersono. Kalu putuh sorak keno bunuh lah sore. Keno bunuh sore. Kalu putuh duo orak? Keno bunuh duo ore. Jadi tok putuh sorak abuk ketiko tuanku wak guno. Hok tu lah kami gusti beraso putuh doh sorak. Ah, aku dio. Putuh doh sorak. Ah, kito dok coti weh. Selano daro kito dok Kedoh nok bewoh weh. Coti matahari 2 hari. Samo bunyi kato keno bunuh sore nok coti selalu. Mu takut apo agak mati, Mak? Uduh setaro mu ni. Lawa setaro aku tok takut mati. Punyo lawa. Punyo lawa. Kalu lawa setaro mu gak oyo, ramai ore lawa lah. Tubuh dok Koto Baru, punggung dok Terengganu. Apo dio? Wak yo lain ke wak yo ni? Kecek molek. Mai punggung dok Koto Baru, tubuh dok Kuala Terengganu tok sedak denga sangat. Pengasuh Said. Ku. Belah mano kito nok buak? Gini ku. Hok tu kito suruh belako lah puok kito. Keno gi jupo bono Tuanku Sri Dewi dah. Kito nombor satu nok suruh pulih dio. Kalu dio mato tok napok tu, ku royak lah kato, pukak ma pukak berok, jalo ma jalo berok ni, putuh doh sorak, keno bunuh lah sore. Ikut dio lah nok bunuh sapo-sapo pun. Tolok ambo sore ke, ikut dio nok bunuh sapo pun. Lagu mano? Dak lah tolok ambo sore, ikut nok bunuh dio pun. Ado Said biaso. Jadi mu, ambo dok Rizak. Rizak. Tok tahu dok Rizak mano lah. Napok jale hari ni. Yo, yo, bono Tuan Menteri Sri Dewi bono. Pati semo lah jo bono, agak apo bagai belipoh mitok semo pati arak di apo ke bono. Jange lah jugok bono berajare jitu ro papo di namo setako pado bari pati bonoku. Ni marajo reme ko putik ni. Bakpo lah jugok ni betiok melangi. Cerito bangak lah jugok pado di bono sore. Maah lah pado bono ni. Bono tok leh tengok rupo ni hari ni. Aduh, bono Tuan Menteri Sri Dewi. Sekare lo ni bono, pati sudoh dapak doh. Bukti mato bono di dale kain peruk ike selagi lain sisi tersono. Betul ko begitu ni? Betul doh hari ni bono Tuan Menteri Dewi. Kalu betul begitu ni, selo lah ni ake berpulih tubuh bondo. Ni bubuh lah jugok bukti mato bondo tu di dale hikayat cerito sejaroh. Ini jange lah jugok sapo keno kubadi belo seloko. Bondo tok sanggup lagi duduk begini. Bondo tok sanggup lah jugok tanggung ke menderitoe hacu luluh delati remuk rede di dale dado lah jugok ni sore. Sapo tok si tengok anok ni? Mako marajo reme ko putik, ambo pito tanyo mengambik ke rata. Rata panje dekak lah jugok ake pandok. Jale jauh kito ake berkake. Membacoke isyarat isin urok di tutupe awak terico seribu lape. Lengok ke langit hinggo ke bapok kayu, tunduk bumi hinggo ke lebu kayu. Membuko ke pejabat ke semile. Membuko ke pulok bukti mato Tuan Menteri Sri Dewi. Terpakso dulu tak kalu mulo lagi. Belah. Mujur lah jugok ni marajo reme ko putik. Bono sudoh napok doh keindahe lah jugok di ale dunio saking maye mereconyo pado. Selamak lah jugok jiwo seperno. Mano Abe Said pengasuh ambo? Tuanku napok tengok doh ambo ni. Ambo napok doh Abe Said. Mano Abe woyo? Kito ado sini. Mano Abe Samak? Ado. Samak keno bunyi kendo ni. Sekalo dio denga. Ado. Ado sayo. Ni mari jelmo eko putih ni. Ceritolah jugo pado diri bono ni berapo ni sepono rek satu bendo. Beginilah jugo bono Tuan Puteri Siti Dewi. Waktulah jugo patik nok ambik pokak mah, pokak perok, jalo mah, jalo perok dari tapok tange Dewo Bantaro Guru Agung bono. Bena ni. Pukak ni kato Dewo Bantaro Guru, jikalau putuh sogak keno bunuhlah jugo sore rakyat kito. Putuh duo oghe keno bunuhlah jugo duo oghe. Hok tulah jugo patik serabut bono, tak nok cerito. Ni mari jelmo eko putih. Wak guno pokak mah pokak perok lah jugo jalo mah jalo perok. Bena bono. Jikalau putuh sogak keno bunuhlah jugo rakyat bono sore. Betul bono. Putuh ko tidok pokak mah, jalo mah jalo perok ni? Hok tu putuh doh bono. Patik relolah jugo hari ni bono. Bunuhlah bono, nok bunuh patik pun. Patik relo hari ni bono. Bunuh patiklah bono. Patik pun ko make rupo tok molek. Rupo uduh, rupolah jugo binate kero. Bunuh patik ni bono Tuan Puteri Siti Dewi. Bunuhlah jugo di patik mari jelmo eko putih bono. Ni mari jelmo ni. Bono tok date hatilah jugo nok bunuh ni. Banyoklah jugo ni tulung bono. Sepoklah jugo ni sebeloh kiri pado diri bono ni. Napok jale doh. Gonyo seroyaklah, sabaklah kito mipi ketik dula male bu. Nok bunuh kito hari ni. Abe Kusina Said, abe, ya Allah doh. Bunuhlah, tu aku nok bunuh gak. Kito hidup tok guno lagi. Serabut lebu tok leh nok royak doh. Bunuhlah tu aku nok bunuh ke tok kiro doh ke mano-mano pun. Hei, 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 hei. Bunuh eh. Abe Said, ya Allah doh. Ambo tok date hatilah jugo nok bunuh kamu. Kamu banyoklah jugo jaso pado negeri. Deh, dah deh. Gaduh ileh, gaduh. Yalah, kito lah. Dio dok beci umur gak. Bunuhlah aku nok bunuh payoh gak. Payoh hidup tok guno lagi. Kito nok wi de ore tuo kato doh, keno lasa kero tok jadi beruk doh. Kerak eko panggil tok panggil beruk, ore panggil kero eko kudo. Bunuhlah, nok bunuh ya Allah lah kito lah. Dio malu nok royak. Abe woyo. Takdok apo-apo lah. Hari ni hari gapo, hari kito kemelok ni. Abe yo. Ku. Abe yo, ambo nok royak lah jugo abe kepado abe yo. Yalah lah, macam mano nok royak nok bunuh kito. Ambo lah jugo tok date hati nok bunuh abe yo. Mano ma? Tok date hati nok bunuh abe yo, sepok lah abe yo baris sebeloh. Ah, gawe lah. Tentu kito lah, buke takdok abih ore lain. Pado ore lain, pado bunuh bakpo dio bunuh kito. Abe mak, tok payoh abe mak lah. Takdok keno wak baik demo ni weh. Ore lain belana lagi duk bunuh kito. Aduh. Abe mak keno sie lah abe mak. Ah, sie babi apo ngan mati ni. Ore tok sie. Oh, ya Allah lah, pade lah. Kito duk tunggu tido ke abuk male. Abe mak terpakso lah jugo hari ni. Abe mak keno mati lah jugo. Kutuk keluar ke kubur-kubur di beloh surga daya tabala di dale negeri. Tok kiro doh. Pendek hari ni tok keno sae. Tok keno gu doh. Sebelum kito mati demo bunuh takut kito dulu bunuh demo eh. Ha, ni kapok ni make ore lagi ni. Aku nok tubik, aku nok tubik. Aku nok tubik. Ha. Ya lah. Woyo. Woyo. Ado aroh lah, Mak. Aku nok tolong mu tok leh. Mu hari ni mu seroh diri lah, Mak. Mu lawe tok kene mu, Mak. Seroh diri mano? Mu seroh diri lah. Ha, ku lawe ore gini. Tobak ku lawe ore, saing. Oh yo, tobak ku lawe ore. Mu sendiri pun ku gode ku take gini. Aku benar, aku tak lawe mu, Mak. Lepah tu, sebelum ku mati, oh yo, aku nok pese lah ke mu, oh yo. Pese namo, Mak? Hok mano aku jua kuba mu mulo ke, pitih nyo bae ke aku. Lepah tu, aku tok baya kelik ke mu ke. Ha? Aku kiro hala lah, oh yo. Lagunyo. Aku beli kuba mu mulo ke, aku tok baya. Lepah tu, aku ore nok bunuh. Pah? Kerano aku tok leh baya, aku kiro hala lah. Eh, keno ko dok, Said? Bakpo dio? Dio beli kuba aku hok jate mulo. Lepah tu? Dio tak leh nok baya lah, ore nok bunuh dio. Lepah tu? Dio kiro hala. Rama lagu tu. Pengasuh gitu apo doh ko, pengasuh? Apo denga sebab, apo denga kandok kamu date tepak aku mari jelume? Cerito bangak, ore tu apo doh ko? Begini ku tueku lembu eko putih. Patik nok royak lah jugok pado tueku. Di dale ikak berkato sekaak lo ni tueku utuk melepah kuba di beloh selogo. Itu betul, ore tu apo doh ko? Uni nasik jatuh atah diri Samak sore. Patik kesie tueku, Samak ni gak suruh kato cedik pun bodoh, suruh kato bodoh pun cedik. Tapi apo buleh buak, kesie pun tepakso lah jugok Samak keno bunuh. Lepah tu mace mano kito nok buak, pengasuh ore tu apo doh ko? Ini bare tepakso. Tueku mari jelume eko putih, tueku keno denga kato patik ore tuo Pok Dogo. Mace mano kamu kato? Tueku tok soh bunuh lah jugok Samak. Denga sebab? Nyayo ke dio tu. Lepah tu? Tueku pege lah jugok pesine Samak. Tueku lepa lah jugok wi jatuh di dale lauk buih gelombe tujuh. Kalu kito bunuh begini zoli ku. Kito lepa di dale lauk Samak sore ni gak. Kalu uto sabuk menjadike melapo, uto batu menjadike tegele. Royak lah ke dio, jange bunuh begini ku, nyayo zoli. Samak tueku tok tahu dok. Suruh kato cedik pun bodoh, suruh kato bodoh pun cedik. Jadi aku tauk di dale lauk buih gelombe tujuh. Tauk di dale lauk buih gelombe tujuh. Aku denga kato kamu ore tu apo doh ko. Baiklah jugok, aku pergi denga serta-merta lagi. Ya, ya, kusine Samak. Kusine Samak. Demo tueku. Patik demo tueku. Bunuh lah, bunuh patik, patik relo. Patik tok lawe doh, tueku, patik tok doso, bertobak, patik tok lawe. Tueku ore kuak, tueku ore bijok, tueku ore tahu. Bunuh lah, bunuh lah. Bunuh lah. Lu bunuh lah. Ya Allah, tu dio, tu dio, lu bunuh lah. Lu bunuh lah. Aduh, Samak. Aku tok jadi lah jugok nok bunuh kamu. Apo dio? Aku tok jadi nok bunuh kamu. Lepah tu? Tapi lah jugok aku kesie pado diri kamu sore. Aku nok lepa kamu di dale lauk. Lepa dale lauk, supo bunuh jugok lah. Lebih kure mati hari ni mati esok ya. Kito tok panda berene. Air sekak lutuk kito demah doh. Bi lepa ko lupo buleh kito kerjo membatu. Tunggu. Tok buleh, kusine Samak. Tepakso doh aku keno lepa di dale lauk buih gelombe tujuh. Mu tok soh pusing, Samak. Aku lepa di dale lauk. Uto sabuk jatuh dale lauk menjadike melapo. Uto batu tentu lah jugok jadi tegele. Tu lah, kito tok panda berene pun mati jugok lah. Lepa gitu lah. Cumo mati hari ni mati esok lah. Tentu lah uto batu, kito tok panda berene. Oh ni, buleh buruk eh. Abe ni, ado kijo lah. Hatu lah, ado lauk pado hatu ni. Abe, tak sabe lah. Ado jugo hatu ngosek weh. Ado nyo berupo pegoni, sekerak eko, sekerak manusio. Hatu ko dio ni, hatu duyu hatu. Apo dio ni? Ambo. Ha. Aduh, kijo lah. Jange make kito lah weh. Kito duk jate, pok ado, mok ado. Tulung lah, tulung lah. Tok ake dok, tok ake dok. Tok ake dok, tok ake dok. Abe. Ha, abe sajo tok jadi, abe gak dio ni. Tok soh gusi lah be. Ambo tuan puteri lah jugo duyu mah duyu perok. Sapo wak nyayo ke abe, sapo wak zali ke abe, royak lah jugo pado diri ambo. Ambo ore baik, buke ore jahak negeri jugo. Ado ago lah, kisah punyo pasa. Beramo demo pado akih muko lain, duk kode kito. Sekerak kode dak apo ni main lepa, lepa dale lauk. Mujur kito tok selok. Abe selok sani. Eh? Abe selok sani. Bena jugo. Tok kaba. Abe kaba. Kaba. Abe ni ambo nok tanyo lah jugo diri abe. Ambo tok tanyo lagi abe sini kalu ore tok bijok, kalu ore tok tahu, kalu ore tok biso. Tok leh mari sini bahayo. Kito ke ni? Abe. Ha. Namo apo sebenarnyo? Mak Sidi, Mak Sidi, Mak Sidi. Abe Mak Sidi. He. Ambo nok tulung be mak. Ha, tok tulung lah. Tok tulung lah, demo ike ke manusio. Kito tahu lah demo kecek kito tulung-tulung bagi pak guo, pak demo, pak sare demo make kito lah. Ambo tidok nok make be mak eh. Ambo sie lah jugo ore wak nyayo ke abe mak. Abe mak nok ko jadi berani? Tentu nok. Ha, keno nakuk tok kito. Tose. Wak mano? Ambo nok wi saro ke abe mak. Ko dio. Ambo nok wi saro. Saro dio. Saro anok jin peri balo. Kalu be mak paka saro tu gak, takdok sapo nok bunuh be mak, takdok sapo nok gigak be mak. Paka saro. Paka saro. Lagi? Tunggu lah ambek saro. Saro dio. Anok jin peri baro. Alah, solah. Alah, solah, tok solah. Bakpo be mak tio? Jin tu. Namo jajinyo saro tu saro koso. Be mak duk dale saro, baru saro tu gerok. Ah, berani lah kito kali ni. Kito ingak belako demo wak nyayo kito. Mulo-mulo kalu kito duk dale saro, kito nok kode woyo. Sai. Sebab ute mulo tok payah lagi. Anu mereko putih ni betemu ni. Aku nak rumah belako sungguh. Mano saro? Tunggulah jugo ambo ambek. Ni ambek. Ni lah abe mak saronyo. Ah, tok soh lah. Tengok goni ke kudo ni. Make ore ko? Tok make eh. Lepah tu? Keno be mak lah duk dale saro ni. Apabilo be mak duk dale saro ni, abe mak berani. Takdok sapo nok bunuh abe mak. Selain pado ke dewo Sak Tungga jah bunuh abe mak kalu mak dak derhako. Apo dio? Dewo Sak Tungga. Oh, kito tok takuk dio. Tok takuk dio. Dio. Bakpo tok takuk pado Dewo Sak Tungga? Anok murid kito tu. Masuklah be mak dale saro ni. Kalu be mak duk dale saro ni, namo anok jin peri baro. Masuk ko mano eh? Bakpo masuk ko tu? Tok keno tu. Aduh, kijok. Dio mano lube dio? Sini, masuk ko ni lah jugo saro. Oh, lube boh sini. Ha, dio. Oh, panah weh duk ni weh. Bakpo be mak? Ah, panah. Kipah angin takdok? Oh, kalu paka kondisi sedak. Takdok be mak. Saro anok jin peri baro ni. Be mak naiklah jugo ke atah banda. Ko Kedah Wong, Kedah Besaro, Kedah Bugih, Kedah Peke, Kedah Melayu, Cino, Jepo. Hok mano wak zolek ke be mak, be mak buleh balah dende eh be mak. Ha, kini kito ingak belako sungguh. Tok de tak apo. De gak sudoh lah. Abe mak. Ha. Ketiko duk dale saro doso kecek gitu lah nyo tahu dio. Lepah tu? Keno kecek soro jin. Soro jin? Bena jugo. Kalu soro ni? Soro ni ore tahu bemak. Ore tok takuk. Kalu soro jin? Soro jin pena sabo mugo rupo jin, bemak buak lah soro jin. Ah, derah soro jin. Derah eh. Ah, ini kito duk saro jin. Jin ko dio? Anok jin peri baro. Ah, buleh ni tok keno ore doh. Gini, pikak molek kito sungguh. Ha, nok wak lagu mano jadi soro jin eh? Nok tera suko jin eh. Suko jin. Tok pena sabo suaro keno deme. Wak guano? Kito tok pena sabo suko jin ko suko burung ratu gitu. Wak guano eh? Hai. Aku lah nok jin peri baro. Aku nok make woyo. Aku nok make saing. Hal kak saro tu tak apo doh. Ha, sekare aku jadi jin doh. Rupo jin doh. Mano manusio? Mano?